Ini nga aton programa yana nga ginhihimo dida ha aton ha City Hall grounds, tinatawag ini na namon nga active case TB findings, mga active case findings para han sakit han TB, no? Maaram kita, it TB hataas la gihapon ha bug-os nga Pilipinas, especially dinhi ha aton lugar nga highly urbanized city, damo la gihap iton baga di pa gud napakita ha aton nga mga pasyente regarding nga sakit. An priority sini an may ubo nga may-ada 2 weeks sobra, no? 15 years and above, ngan gin-prioritize gihap naton an aton mga ka-empleyado nga posible magkamay-ada an mga natrabaho dida han mga exposed area, no? Hini nga mga airborne diseases, an aton kaupod dinhi ha TOMECO traffic enforcers, no? Maaram kita, aada man ito hira pirmi ha gawas. An mga lineman naton, an mga lineman naton ha CGSO, no? Mga field workers, an aada CDRRMO task force, an City Agriculture field workers, ngan iba pa nga mga opisina nga exposed, mga hataas it exposure hiton nga mga inasabon naton airborne illnesses. Once confirmed ka nga may-ada na nimo spot, may-ada nimo tama ha baga nga may TB, libre gihap ini it medisina. Ginahatag ini normally for 6 months. Libre ini. Avail naton ining oportunidad, no? Diri ini pirmi nga ginahatag, maupay la ini nga nakipag-link kita ha ira, talinguhaon naton nga ma-avail ini niyo nga mga libre nga mga X-ray, medisina, ngan iba pa nga aton mahahatag kita aton mga kabugtoan dinhi ha Tacloban.